Isso. Eu vou te contar. Eu sou do meu jeito. Eu sou do meu jeito.
scars bleed golden. My name's forever known.
comes. Two. One. I don't know. I'm gonna play. Thank you.
Thank you.
56 seconds. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo naman talaga, tayo naman sama. Thank you.